we start our discussion on local governments. First of all, I would like to deliver a short talk, and so that we can have a fruitful discussion. And my name is Morgan Zhidong Huang, and I am the assistant professor in the National Open University, Department of Public Administration. In today's talk, I am going to talk about a reform, local government reform in 2010 in Taiwan. And this talk will be a short talk. But if you are interested in the system of Taiwan, you can find an article in the pack we gave you. There is a journal inside it called OPA, Open Public Administration Review. And Professor Li Yixu and I wrote an article in there. So if you are interested in that, you can refer to the article. So in today's talk, I'm going to divide this talk into 5 different parts. The first part is to give you some background knowledge about Taiwan and also about the local government system of Taiwan. And secondly, I'm going to talk something about some problems within the 2010 reform. And thirdly, I'm going to provide 2 analyses about the problems within the 2010 reform. And then finally, I will provide some comments on this. Okay, as you may know, that this is a map of Taiwan, and 2010 was quite important for Taiwan for 2 reasons. Before 2010, there are only 2 municipalities or 2 capitals in Taiwan, one in the south and one in the north. And the south is called Taipei City, which is the real capital. And we also have another capital, which is called Kaohsiung City in the south. And Taipei City was established in 1967, and the Kaohsiung City was established in 1979. So we only have 2 capitals before 2010, and this system has lasted for around 30 years. However, in 2010, the government of Taiwan decided to change the system. So nowadays, we have got 5 different capitals in Taiwan. First, still the Taipei City. Taipei City does not have any changes. And we also have the new Taipei City. Where we are now is in the new Taipei City, and it used to be Taipei County, but they changed the name from the Taipei County to Taipei City. And we also have a mega Taichung City. The reason why it is mega is because the government decided to combine the Taichung County and the Taichung City to make it a mega city. So it's the mega Taichung City. And we also have the mega Tainan City in purple down to the south, which is a combination between Tainan City and the Tainan County. And finally, we also have the mega Kaohsiung City. Now again, this Kaohsiung City is different from the Kaohsiung City before because it's a combination between Kaohsiung City and the Kaohsiung County. So now I provide a very brief table for you so you can see about 60% of the total population in Taiwan lives in the 5 capitals or 5 special municipalities. However, territorially speaking, we only have about 25% of the area is in the area of the 5 capitals. So the population in Taiwan is highly concentrated in these 5 capitals. Okay, and now I provide you with a graph which is about the structure of the Taiwanese government. And as you can see that we have got a central government at the top. And we divide our local government into 2 different parts. The first part is the special municipality. And we also have the province of Taiwan. And the province of Taiwan was divided into 2 systems. It's about a county and a provincial city.
So today we are going to talk about the left-hand side, which is the capital or the special municipality in Taiwan. So that is the background information about Taiwan. However, after 2010, that we found three important problems, fundamental problems within the reform. The first is about the elections. Because of the 2010 reform, the government decided to cancel most of the county level elections. So you can see most of the elections has been put into an end. And also, the government decided to extend some of the mayors and the local councilmen's term of office for 1 more year. And finally, some of the mayors were automatically transferred to become the head of the district chief administrator. So these three problems, we find it fundamental and in some way unconstitutional in Taiwan. So now I want to provide two analyses to look at the reform. The first is about the local democracy. I would like to talk about the democratic deficit. Because, as I said, most of the local elections has been put into an end. So about 108 mayors and a whopping 1,040 council representatives has been canceled. So it's quite a huge number you can see in here. And also it's about an issue of minority rights, or more specifically, it's about indigenous rights. In Taiwan, we have got 14 indigenous peoples live in Taiwan, and their rights are protected by the Constitution. However, in 2010, the government didn't really change the Constitution. They only changed the law or the Local Government Act. And they put some of the county and they limited the indigenous people's rights. And in this way, we find it somehow unconstitutional. And it's also about the extension of term of office. As we can see that if you vote for somebody, that normally means that you have got a contract between the candidate and the constituency. However, the government decided to extend some of their term. And that means, in a way, it's a breach of contract because the contract between the candidate and the constituent has been broken. So in this way, we find it also kind of unconstitutional. So it's our first analysis from the angle of democracy. Now we would like to provide another angle, which is the pluralist angle. First of all, we want to use Robert Dow's idea of polyarchy. And as we can see, the 2010 reform, after the 2010 reform, the Taiwanese local government has got a very centralized system. So in this way, it is bad for the polyarchy system. Also, we would like to talk about participation, because most elections at local levels were canceled. So people can no longer vote and to be elected. And it is also protected by the Constitution. So can we really use, to amend the law, however, to change the rights of the constitutional rights of people? In some way, we find it problematic. So how to solve these two problems? Professor Li Yixu think we can find two ways to solve the problem. The first of all is authentic participation. By authentic participation, we mean we should have an empowered, well-informed, and meaningful democracy. And we hope that we can find this authentic participation in Taiwan. But how to do it? We think we have to learn from other countries so that we can have somehow a better future. One of the successful examples is the Irish experience. The Irish government published their plan, United Vision Plan 2002-2006, and we find it very successful.
So we think that we can learn from the Irish government. And again, if you are interested in the Irish plan, you can always check and refer to the journal that in your pack. And this is my brief talk, and hopefully we will start from here. Thank you very much. So now I would like to invite our friends from Thailand to say something for us. Yes, start for me. Yes, I have some question to ask you about the condition of the local government in Taiwan. I think the two main problems for your local decentralization. Yeah, I think the one is your country is like the of the centralization, a lot of centralization. Yeah, and another one is the problem of the people. Yeah, people mind to the local participation. Yeah, it's like in my country, like Thailand. Yeah, we have a same problem because in Thailand, yeah, the structure of the administration is very centralization. We have a big government. Yeah, it's like Thailand. From my perspective, that Thailand have compare with Taiwan is not a long time. Yeah, Thailand start to decentralization about 20 years ago. Yeah, and your country about maybe 40 years ago. Yeah, yes, it's I think we have a same problem about the big government and the very centralization. And the second one is in the local content about the people participation. Yeah, Thailand because the problem about the democratic mind in Thailand and about the people did not get involved in the participation, real participation. Yeah, I think there's this same problem we share. Okay. So now I would like to invite Professor Junmong Lu to provide some of the experience from Taiwan. It is a very interesting article written by Professor Xu and Professor Huang. And the article provides a lot of insights regarding the local government reform in Taiwan, and maybe provide a very exemplary analysis for all the Oriental countries. My observation is that in most Oriental countries, the political leadership always thinks the people are ignorant, lack of concern of public affairs, and can be arranged by the government to tell them how to live their lives. It was the case in Taiwan, and probably was the case in Thailand as well. And this article reminds us, we as the political thinker or the thinker of administration science as well as political science, we need to focus on people's capacity in decision making to determine the public affairs concerning their lives, in their daily community lives. And this article reminds us to consult with the Irish model. The Irish model has three major points or three major features. First of all is a consultation. The government is serving as a consultant instead of a director or a arranger of people's lives. And second of all, the government needs to build people's capacity in decision making. And thirdly, it is responsible to organize a way of life for people to understand the public policy. However, I would say, based upon our experience in Taiwan, I think it is too naive to assume that government in most Oriental countries will be delightful to yield powers to people.
So it will illustrate the importance of information opening or free information to everybody. There are several controversies going on in Taiwan right now. The biggest one is the service and trade agreement with mainland China, which is under a lot of criticism for not open-minded to provide information for all the people concerned to participate. And the second controversy is what we call the 12-year compulsory education, which is also a decision made by the elite government leaderships without the people's acknowledgement in the first place. So I think if we want to achieve what the Irish government has achieved, we have to talk about the free flow of information before anything, before any institutional change. So therefore, I think Professor Xi and Professor Huang provided very practical points to tell us maybe we, as the political leader or political thinkers, should advise our political leadership to become a listener, a participator, an educator, a resource organizer, and integrator, which means political leadership should let their hands off of public affairs and let the people decide what is the best for them and what will be the most useful method to allocate resources for them, because actually it is the people who live the life of a municipal life. That is my humble opinion for everybody to criticize. Thank you very much. Professor Liu provided us some very important examples from the experience of Taiwan, especially the government should have an open and transparent process to have a better consultation process to get their policy done. Now, I would like to invite our friends from Thailand to maybe make some more comments about your experience from Thailand. Good morning, Mr. President and the former President and ladies and gentlemen. Sorry, my English is not good enough. I will to explain by Thai language and Mr. Not will to translate the Thai to Chinese. Okay. ผมจะขออนุญาตอธิบายพูดถึงการปกครองท้องถิ่นแล้วก็การกระจายอำนาจในประเทศไทยเพื่อให้ทางนักวิชาการของไต้หวันได้เข้าใจแล้วก็จะได้เปรียบเทียบได้他是想要解释给各位听是泰国的政府是怎么看人口这样。โอเคท่านคงจะทราบดีว่าประเทศไทยมีการปกครองแบบราชาธิปไตยเมื่อหลายร้อยปีก่อน是本来是泰国是有一个王子国王是很久以前是100年以前的时候就本来就有国王ในสมัยรัชกาลที่5เมื่อประมาณปี1000 คริสตศักราชนะ1892เนี่ยได้มีการปฏิรูประบบการบริหารราชการแผ่นดินครั้งใหญ่第5个国王是差不多1985的时候就是政府有变成就慢慢变就是从国王控制国家这样จากอำนาจที่รวมอยู่ที่ตัวกษัตริย์เริ่มมีการปฏิรูปให้มีระบบการบริหารแบบทันสมัยขึ้น从
之前就变成每一个法律是国王是控制的，然后慢慢变成变心的，对。คือให้มีกระทรวงต่างๆขึ้นมาบริหารเนี่ย12 กระทรวงด้วยกัน是它是分成12个组มีการปกครองท้องถิ่นแห่งแรกเกิดขึ้นในสมัยนี้เรียกว่าสุขาภิบาลท่าฉลอม它是变成政府就市长就变有市长这样他一开始是叫สุขาภิบาล5ฉลอมแล้วมีพระมหากษัตริย์ต่อมาถึงรัชกาลที่7然后后来还有国王到第7个国王ยังไม่สามารถที่จะกระจายอำนาจไปมากไปกว่านี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งใหญ่但是他的就是 power 是对他的 power 是还是在国王里面可是那时候还没就分给大家ปีหนึ่ง够多ปี1932มีการเปลี่ยนแปลงจากระบอบกษัตริย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย1932的时候国王控制的时候有变成 democracy 对จาก1932ถึง2013เนี่ย81ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองเรามีการกระจายอำนาจที่พัฒนาก้าวหน้ามาตามลำดับ然后从那时候到现在是80几年是然后有变慢慢有进步到现在ประการแรกเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งออกเป็น4ประเภทด้วยกัน第一次是它分成每个市就有4组เรามี每个省市都4组การปกครองท้องถิ่นระดับจังหวัดทุกจังหวัด76แห่ง泰国有分成76省是คือมีผู้บริหารระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแปลได้ไหมองค์การบริหารส่วนจังหวัด有省长แล้วก็มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด然后还有人就是助理就给他们帮助的人ในแต่ละจังหวัดบริเวณชุมชนไหนที่มีความเจริญเติบโตสูงเราจัดการปกครองแบบเทศบาล如果有哪一个省是有人口很多然后很大就有给他特别เทศบาลทั้งประเทศรวมกันแล้วประมาณ 5,000 กว่าแห่ง就整个国家有5000多的地方ก็มีฝ่ายบริหารกับมีฝ่ายสภาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน要选票要投票给他是人口人就 people 要投票给他去选他们的出来ในระดับที่ประเภทที่3เนี่ยก็คือในแต่ละจังหวัดเนี่ยชุมชนใดที่ยังไม่เจริญเติบโตเราก็จะมีการกระจายอำนาจในลักษณะที่เรียกว่าองค์การบริหารส่วนตำบล如果哪一个地方是没有发达就他会有派一些组就帮他们就发达省市ทั่วประเทศเรามีองค์การบริหารส่วนตำบลรวมกันแล้วประมาณ 70,000 กว่าแห่งทั้งประเทศทั้งประเทศ是整个国家有这些组是7万个地方ในปี 2540
ก็คือ1997เรามีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กระจายอำนาจมากยิ่งขึ้น1997年的时候，他有因为泰国有 Dept， 然后有就是法律有变。แล้วก็รัฐธรรมนูญปัจจุบันก็ได้ยังให้ความสำคัญกับเรื่องการกระจายอำนาจ可是现在新的政府来了，就还是要给重点在分 power 出来给大家，还是给这个重点。หลักสำคัญของการกระจายอำนาจก็คือเรามีกฎหมายมารองรับ2 ฉบับ他的处理是他有新的法律出来2个ฉบับที่1เนี่ยวางขั้นตอนการกระจายอำนาจเป็นลำดับ第一个是他放就分成 power 就有慢慢变的เช่นกระจายภารกิจกระจายกำลังคนแล้วก็กระจายงบประมาณ他的就是为主这个是叫慢慢就分 power 给分 power 分钱然后分人โดยเฉพาะงบประมาณตั้งเป้าไว้ว่าจะกระจายงบประมาณลงไปให้ได้37%ของการจัดเก็บงบประมาณทั้งประเทศ他的计划是想要分37度整个国家拿到钱的37度แต่ในความเป็นจริงเราทำได้ประมาณ 25% 可是其实是做的出来是25度而已ประการที่2กฎหมายฉบับที่2เราวางหลักของการบริหารจัดการที่เรียกกันว่า local governance คือการธรรมาภิบาล它有一个处理就叫 local government มีหลักทั้งหมด6ประการด้วยกัน就整个里面有分成6个หลักที่1ก็คือการทำงานอย่าง accountability ความรับผิดชอบ第一个是 accountability หลักที่2ก็คือ第二个是หลักคุณธรรมจริยธรรมหรือว่า virtue and ethics 是 virtue and ethics หลักที่3คือ participation 是 participation the first transparency principle effectiveness and efficiency and rule of laws ทั้งหมดนี้คือ6หลักที่จะใช้ในการบริหารท้องถิ่น这个是整个六个就他的计划ท่านทั้งหลายคงจะทราบดีว่าในทศวรรษนี้แนวโน้มของโลกาภิวัตน์หรือ Trend of Globalization มีอยู่4ประการด้วยกัน各位该定知道现在หลัก4ประการของ globalization 就现在有4个 globalization ประการที่1ก็คือ democracy 第一个是 democracy the second market economy 第二个 market economy the third human right 第三个 human right and อันที่4 the first ก็คือ environment สิ่งแวดล้อม environment เพราะฉะนั้นไอ้ข้อที่1เนี่ยก็คือประชาธิปไตยเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการกระจายอำนาจในประเทศไทย整个四个它是注重一个第一个是 democracy 是给很重的点一个点อยากจะสรุปปัญหาเรื่องของ local governance ของประเทศไทยออกเป็น5ประการด้วยกัน可是他想要讲解释local government 就是政府的解释变成5个ประการที่1ประชาชนในชุมชนท้องถิ่นยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตย第一个是乡下的人是
他们是没有 knowledge 没有knowledge 就是democracy 的东西。ประการที่สองรัฐบาลเองก็ยังไม่ค่อยจะยอมกระจายอำนาจอย่างเต็มที่第二个是政府是没有是真正的要分 power。ประการที่สามงบประมาณที่จะกระจายไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังไม่เพียงพอ第三个是钱量是不够给就每个项。ประการที่สี่มีการทุจริตคอร์รัปชันในท้องถิ่นค่อนข้างมาก第四个是有 corruption 对蛮多แล้วก็ประการที่ห้าระบบการควบคุมตรวจสอบยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ第五个是有保护然后有检查是还是不够ด้วยเหตุนี้ความร่วมมือกันระหว่าง STOU กับ National Open University ส่วนหนึ่งก็คือทำอย่างไรถึงจะไปช่วยเพิ่มพูนศักยภาพของประชาชนในท้องถิ่น所以这个就讲到我们两个学校就要怎么办，就才慢慢给政府发达，就这个 democracy。เราสามารถนำประสบการณ์ของแต่ละฝ่ายมาแลกเปลี่ยนเพื่อจะนำไปปรับปรุงระบบของแต่ละฝ่ายให้สมบูรณ์ขึ้น我们两家学校是可以把经验来就发达我们的就系统。ขณะนี้ในประเทศไทยเรามีระบบการศึกษาที่ลงไปให้แก่ท้องถิ่นค่อนข้างมากทีเดียว到现在泰国是给knowledge 给乡下的地方也蛮多的ยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช STOU เราก็มีการเปิดระดับปริญญาโทเรื่องของการปกครองท้องถิ่นโดยเฉพาะ我们的学校Sukhothai 这个是也有开硕士班是给读在这个就是控制肾这个肾มีนักศึกษาจากจังหวัดต่างๆมาเรียนปริญญาโทสาขานี้มาก有一些有蛮多的学生来学这个系และในฐานะที่ผมเป็นPresident of the Political Development Council ด้วยนะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาประชาธิปไตย他也是一种的Political Development Council 他是他除了是当这个 position 之外，还是当political development Council เป็นองค์กรอิสระของตามรัฐธรรมนูญ是跟政府没有关系的 democracy เราพัฒนาองค์กรใหม่อีกองค์กรหนึ่งที่เรียกว่าสภาชุมชนตำบล它是发展一个就สภาองค์กรชุมชนตำบล就是就跟政府没关系没有关系的就是要发展的系就乡下的地方คอยตรวจสอบถ่วงดุล local government หรือองค์กรท้องถิ่น他这个组是专门要检查政府工作的东西สิ่งนี้ก็จะเป็นแนวโน้มของการกระจายอำนาจในประเทศไทย这个是一种的分 power 的权利政府的整个国家ผมก็ขออนุญาตอธิบายโดยสรุปเพียงเท่านี้他是想要这样结束这位 professor 呢，他除了是我们那个泰国开放大学的这个
教授之外呢，他也是前泰国首相办公室的大臣，我想可能是有点类似日本的那个总理大臣的官房长官，所以是非常算是一个高阶的一个文官。那他现在呢是在我们泰国开放大学的这个professor。